الذي لا يحب القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا القيوم وأتوب الفاتحة الشفاء والعلم لا نسأل على قبول الدعاء تعالى الإجابة والقبولة من كل سنة لحضرة الرسول سيدنا محمد بن عبد الله وسلم نقص على ما في هذا الكتاب وعلى من وسيل حي محمد بن حافظ ابن الشيخ بن سالم وعلى من وسيل محمد بن سلم أختص وعلى وسيل محمد بن قاسم باهر نبينا وعلى من أبو محمد أمن شيخنا محمد زين بن البلغاني وعلى من شيخ الإسلام في الدين الله دخل نيتنا في نياتهم وينفعنا ببركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم وحاتهم وخصوصيتهم وكراماتهم بالقبول إلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تملأ خزائن الله نورا تكون لنا والمؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات فرجا وفرحا وسرورا وعلى آله وصحبه وسلم كثيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله نرمة بالنسيان بنوره في كل لمحة نفس عدد مواسعه علم. اللهم افتح لنا أبواب العلم وزينا بالأخلاق الحسنة والحلم. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت السماوات والأرض والأبد برحمتك أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا فتاح يا رزاق يا عالم الغيب والشهادة افتح علينا فتوح العارفين واجعلنا من العلماء العاملين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة الحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء على الهدى والدلالة على الخير ابتغاء جله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. إلى أن قال باب النجاسات. Bab tentang membahas masalah najis. Sebelum kita memasuki bab tentang najis ini, tentu tidak ada salahnya kembali kita memperbaharui niat untuk i'tikaf di dalam masjid ini dengan niat nawaitu an a'takifa fi hadhil masjid muddah iqamati lillahi ta'ala. Pembahasan tentang masalah najis. Ta'rifun najasat, pengertian tentang najis itu jarsidin lughatan, secara bahasa umum. Yang dimaksud dengan najis secara umum secara bahasa yaitu kullu mustaqdzar, setiap segala sesuatu yang kotor atau menjijikkan. Sebagaimana di antara penyebab yang bisa merusak ibadah zahiriyah dengan adanya sesuatu yang kotor atau yang menjijikkan ini, begitu pula kita dianjurkan untuk menghindari daripada sesuatu yang menyebabkan merusaknya ibadah kita secara batiniyah. Karena sesuatu yang kotor tadi dari segi zahir itu bisa merusak ibadah zahiriyah, itu juga seperti itu pula kullu mustaqdarin, sesuatu yang kotor itu setiap yang kotor itu bisa merusak ibadah batin apabila timbul di dalam hati, apabila adanya di dalam hati. Maka perlu juga kita menjaga atau memelihara kotoran-kotoran atau sesuatu yang menyebabkan timbulnya kotoran-kotoran di dalam hati. Di antaranya sesuatu yang bisa merusak lawan ibadah batiniyah kita, sifat sombong dalam diri, kemudian riya, hasud,
Nah, secara batiniyah kita dianjurkan untuk memelihara penyakit-penyakit atau yang menyebabkan kotoran-kotoran hati tadi. Secara zahirnya pun kita dianjurkan juga untuk menjaganya, karena bisa menyebabkan ibadah kita itu kada sah. Jadi secara lughat atau secara bahasa umumnya tadi yang dimaksud dengan najasat itu yaitu setiap sesuatu yang kotor atau yang menjijikkan. Syar'an, adapun ta'rif secara syariat, laha ta'rifani, baginya ada dua pengertian. Pengertian yang pertama ta'rifun bil haddi, ta'rif atau pengertian secara batasan, dengan batasan. Pengertian yang dimaksud dengan najis di sini yaitu kullu mustaqdarin yamna'u sihhatas shalah haitsu la murakhas. Artinya setiap sesuatu yang menjijikkan atau yang kotor yang mencegah sihhatas shalah, sahnya ibadah salat kita, haitsu la murakhas, haitsu la murakhis, yang sekiranya tidak ada keringanan padanya atau tidak ada maaf daripada najis tadi atau sesuatu yang kotor tadi. Syarh ta'rif, penjelasan yang rincinya yaitu yamna'u sihhatas shalah, yang mencegah daripada sahnya salat. Yang dimaksud di sini yaitu najis yang mencegah, yang dapat mencegah sahnya salat. Kharaja bihi, keluar daripada yang demikian itu, artinya ada di antara kotoran atau yang menjijikkan, sesuatu yang menjijikkan tadi yang tidak merusak kesehatan kesuhannya sembahyang itu tadi. Kharaja bihi, keluar daripadanya al-mustaqdaru, sesuatu yang kotor atau yang menjijikkan itu, alladzi la yamna'u sihhatas shalah, yang tidak mencegah akan sahnya salat tersebut, kal busaqi, seperti ludah, wal mukhaf, dan juga ingus. Fala yusamma najasah syar'an, maka itu tidak disebut najis secara hukum syariat. Jadi secara umumnya tadi ngaran najis itu sesuatu yang kotor, tapi kadabarataan termasuk nang kotor itu atau yang menjijikkan itu najis, karena ada di antaranya batasan-batasan dalam syariat. Artinya yang kotor atau yang menjijikkan itu ada di antaranya yang kada termasuk najis, yaitu seperti apa tadi? Ludah dan ingus. Haitsu la murakhas, sekira yang tidak ada keringanan, ay haitsu la mujawwiz, yang tidak ada keringanan di dalamnya, kharaja bihil ma'fuwat, keluar daripadanya juga pulang apa di antaranya sesuatu yang dimaafkan. Kakalilid dam, seperti sedikitnya darah. Jadi artinya lamunnya darah nang sedikit yang keluar di anggota tubuh kita ketika kita melaksanakan ibadah salat tadi, itu termasuk di antara najis tapi ma'fu anhu, yang dimaafkan. Wan najasatil lati la yudrikuha at-taraf, dan najis yang tidak dapat dipandang dengan pandangan mata secara umum. Seperti apa contohnya? Seperti najis yang dibawa oleh lalat, ya kah? Nah itu kan kada kawadi dipandang dengan pandangan mata yang secara umum, itulah. Jadi itu termasuk di antara nang ma'fu anhu, juga yang dimaafkan. Fasyari'u, maka syariat rakhasa fiha, memberikan keringanan padanya. Artinya ada papa jar kita telah ai afa anha, yaitu dimaafkan daripadanya.
Ya kayak ibarat darah tadi misalnya yang sedikit keluar misalnya pas rahatan sembahyang bekas pecahan jerawat mengeluar darahnya. Nah itu termasuk di antara nang ma'fu anhu. Atau lalat nang membawa najis karena kada terlihat oleh pandangan mata kita, itu pun termasuk di antara nang ma'fu anhu juga. Kemudian ta'rif yang kedua, ta'rifun bil addi, ta'rif secara hitungan atau secara jumlah. Kama qala sahibu Safwatiz Zubad, sebagaimana yang disebutkan dalam kitab Safwatiz Zubad karangan Ibn Ruslan, al-muskirul ma'i'u wal khinziru wal kalbu ma' far'aihima was-sur wa maitatun ma'al 'izami wasy-sya'r was-suf la ma'kulah wala bashar wad-dam wal qay'u wa kullu ma zahar minas sabilaini siwa aslil bashar. Di antara nang najis itu jar kitab Safwatuz Zubad menyatakan al-muskirul ma'i', yaitu benda yang memabukkan yang berupa bentuknya cair. Sesuatu yang memabukkan yang bentuknya cair itu berarti najis. Artinya ada di antara yang memabukkan cuman bendanya kada cair. Ya kah? Berarti kada najis. Maksudnya apa? Apabila benda nang cair nang memabukkan tadi mengenai anggota tubuh kita atau mengenai pakaian kita, maka kada sah salatnya kita. Kenapa? Karena pakaian atau badan kita tadi ada najisnya. Nah, lain halnya benda yang memabukkan itu nang muskir tadi itu bendanya kada cair. Maksudnya benda padat. Contohnya kayak ganja misalnya atau sejenisnya, obat-obatan yang memabukkan itu. Nah itu seandainya dibawanya untuk sembahyang, misalnya orangnya nah pengedar tapi penyembahyang, sekalipun itu halnya jarang terjadi, terus cuman misal, ya kan? Bawa ganja tadi misalnya dibawanya sembahyang ganjanya itu, maka sah hukum salatnya tadi. Wal khinziru, dan babi termasuk najis juga telah. Wal kalbu, dan anjing, ma'far'aihima, serta dari cabang atau furu salah satu di antara keduanya. Misalnya anjing kawin lawan kambing, ya kah? Beranak kambing. Cuman karena cabang daripada keduanya jadi, atau nang babi atau anjing jadi lahir, sekalipun anaknya kambing, maka tetap itu hukumnya najis. Lamunnya kita tahu, jelas tahu bahwasanya kambing itu lahir daripada anjing karena inya kawinnya lawan anjing tadi, kambing tadi misalnya beranak kambing, maka hukum kambing nang lahir daripada hasil perkawinan anjing lawan kambing tadi pun dihukumi najis juga anaknya. Kalau misalnya biingwan kambing pina kada sing anakan ya kah? Atau bisi biingwan kambing bini isi ikungannya. Lebih itu kenapa? Melihat kita bahwasanya kambing kita tadi dikawini oleh anjing. Kada ada binatang nang lain nang mengawini sekalinya. Banyak kawin lawan anjing tadi harus betianan lahir kambing juga anaknya, maka kambing nang kawin bakasnya lawan anjing tadi anaknya itu dihukumi najis juga. Wasur, sur di sini maksudnya huwa baqiyatus syarab fi fammil hayawan. Sur di situ yaitu sisa daripada minuman yang mana diminum oleh binatang yang ada padanya najis.
Misalnya kucing memakan tikus. Limbah itu jelas kucing tadi kadada lagi ini mak menjilat ke banyu nang banyak misalnya. Limbahnya tuntong menanggung tikus tadi menjilat ke awak kita, ke batis kita kah misalnya. Nah ketika limbah tuntongnya inya menanggung tikus tadi, limbah itu dilapasnya tikusnya tadi menjilat ke batis kita, maka batis kita pun dihukumi najis juga. Atau menjilat ke pakaian kita, maka pakaian kita dihukumi najis juga. Terkecuali misalnya kita kada tahu. Maksud kada tahu di sini kucing itu datang langsung menjilat lawan pakaian kita kah atau batis kita kah misalnya. Nah itu ma'fu, berarti dimaafkan. Kenapa? Karena bisa jadi kucing tadinya sudah ada memakan makanan nang suci atau meminum daripada air nang lebih daripada dua kullah telah. Jadi kada dianggap itu. Tapi lamunnya jelas kita melihat kucing itu imbah menanggung tikus, karena tikus itu bangkai tikus najis, lalu dilapasnya tanggungan tikusnya tadi menjilat lawan anggota tubuh kita atau pakaian kita, maka pakaian kita pun termasuk di antara yang mutanajis atau kena najis juga. Wa maitatun ma'al 'idhami wasya'r wasufi, dan bangkai. Artinya bangkai di sini yaitu sesuatu binatang nang matinya tanpa disembelih itulah. Ma'al 'idhami termasuk juga di antaranya tulangnya, wasya'r dan rambut atau bulunya, wasufi dan bulu-bulunya. La ma'kulah yang tidak bisa dimakan. Nah termasuk di antaranya bulu kucing, karena kucing kada kawa dimakan, jadi bulunya itu termasuk di antara bangkai, ya kan? Nang apabila bulu kucing tadi ada menempel di anggota tubuh kita atau di tempat penyembahyangan kita pun termasuk di nang najis juga. Artinya kada boleh kita lamunnya jelas tahu bahwa di situ ada banyak bulu kucingnya, kita bawa sembahyang. Sejadah misalnya bekas ulitan kucing banyak bulunya di situ, kita pakai gasan sembahyang, maka kada sah juga sembahyangnya kita. Nah, lain halnya sedikit lah, kita kada jelas melihatnya lawan sedikit bendanya, maka itu dianggap ma'fu anhu. Wala bashar, dan tidak termasuk di antaranya bangkai manusia. Sekalipun manusia jelas kada kawa dimakan, cuman bangkainya itu suci. Kalau misalnya tatakan kuku, entah kenapakah terdapat di lantai masjid, misalnya di karpet ada tatakan kuku orang. Kan bangkai itu hitungannya karena sudah terpisah daripada anggota tubuhnya. Nah bangkai dari tatakan manusia itu masuk dihukumi suci. Artinya seandainya kita ambil kuku potongan kuku tadi kita buat di kantong kita, maka kada apa-apa, artinya suci, sah sembahyangnya kita, ya kan? Bahkan pernah ada riwayat di antara keutamaan orang yang menjaga kebersihan masjid setelah begitu melihat ada potongan kuku atau sesuatu hal yang kecil, ibarat yang kayak potongan kuku tadi sampah, diambilnya dibuatnya kantong. Subhanallah, dengan sesuatu hal yang kecil yang mungkin dianggap remeh tadi, ternyata di situ ada terletak keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi bahasa sudah meninggal dunia orang ini, ada di antara kawan akrabnya yang dimimpi. Kayak apa hal keadaan ikam di alam kubur, ujar nang kawan. Alhamdulillah, jinya aku mendapatkan kenikmatan yang luar biasa. Lalu ujar nang kawan tadi, apa dengan berkat amaliyah apa yang ikam lakukan sehingga ikam mendapatkan kenikmatan yang luar biasa di alam kubur? Lalu ujarnya menjawab, bukan karena ibadah yang banyak, cuman karena aku pernah mengambil satu kotoran yang ada
di dalam masjid nang seukuran kayu potongan kuku dinya ku ambil ku buat di kantongku. Ternyata di situ ada terletak keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kita seandainya melihat misalnya ada potongan benang kah atau ratik apakah misalnya di masjid, usahakan jangan dilihatkan. Siapa tahu di situ ada keridhaan Allah Subhanahu wa taala yang bisa menyebabkan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Kayak apa misalnya nang rancak terjadi itu kayak bungkus sedotan. Ya kan? Kadang-kadang kan bungkus sedotan karenanya setiap sedotan ada kadang-kadang ada yang berbungkus sebuting-sebuting lalu mbahnya dapat banyu membuka ke sedotan plastiknya itu kadang-kadang tak karena ada nama menyisipakan di bawah karpet. Sekalipun sesuatu hal yang kecil seandainya kita melihat lawan itu mending kita ambil lawan. Dan sekalipun sesuatu hal yang kecil juga jangan juga dianggap remeh. Bayangin baya bungkus sedotan jajar. Kada bapak juga kalau baya bandak di ada jakan kaum jernang memberasihi misalnya busia gara-gara sebuting ratik nang kita sisipakan di bawah karpet masjid atau karpet langgar itu di situ terletak kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Jadi jangan sampai kita itu meremehkan sesuatu hal yang kecil. Baik itu dari segi masalah perbuatan yang baik ataupun sebaliknya. Kenapa? Karena kita kada tahu, siapa tahu di situ ada terletak keridhaan Allah Subhanahu wa taala, atau mungkin sebaliknya bisa jadi di situ ada terletak murkanya Allah Subhanahu wa taala. Jadi kada mutlak harus menghadang kaum nang memberasi lah busia kaumnya kada terlihati. Kenapa? Karena disilipakan di bawah karpet tadi. Bu Ujung bertahun-tahun misalnya sampai tak angkatnya karpet tadi hanya terbuang kotoran yang kita anggap remeh tadi. Dan di situ siapa tahu ada murkanya Allah Subhanahu wa taala wal iyadu billah. Jadi kada rugi juga kalau sudah masjid misalnya menyediakan banyu gasan kita. Kalau Jumat kah misalnya berbagi banyu, usahakan sedotannya apa kotoran yang pintangan, sisanya jangan asal membuang. Atau rahatan acaraan kah misalnya di masjid, apakah dilanggar kah misalnya, atau mungkin ketika kita hadir di majlis-majlis ilmu kah misalnya, majlis-majlis zikir kan misalnya nang secara umum sudah disediakan tempat tadi masjid atau apa tadi majlis ilmu tempat yang khusus gasan pengajian misalnya, usahakan jangan meninggalkan sesuatu nang kotor. Kalau ada kemurkaan Allah di situ atau sebaliknya tadi siapa tahu ada ridha Allah di situ nang kita kada tahu. Jadi pintangan nang bagus manusia jadi kada termasuk di antaranya karena suci telah waddam dan darah wal qai muntah itu masuk nang najis juga telah. Wa kullu ma dhahar dan setiap apa yang nampak minas sabilain dari dua jalan. Artinya nang keluar dari dua jalan, baik kubul atau dubur, kemaluan depan atau kemaluan belakang yang jelas nampak kelihatan, artinya najis juga itu. Siwa aslil bashar, terkecuali asal daripada kejadian manusia, yaitu air sperma atau air mani, maka itu suci menurut madhab kita Syafi'iyah. Ya kah lamunnya bekas air mani sekalipun keluar daripada dua jalan tadi tetap dianggap suci menurut mazhab Syafi'iyah.
Walhasil apa? Lamun sudah tahu bintangan-bintangannya tadi di antara nang najis tadi, nah termasuk di antaranya samut mati, karena itu bangkai. Lamunnya jelas kita tahu ada samut di kantong baju kita nang mati, maka wajib kita mengeluarkan samut nang mati tadi apabila hendak melaksanakan ibadah sholat. Karena melihat tahu bahwasanya ada samut mati. Ya kan? Lain halnya kita kadang melihat di kantong misalnya ada samut yang mati, nah itu kada hukumnya karena kada melihat tadi. Atau misalnya gantungan kunci nang terbuat dari binatang nang diawetkan, lamunnya dihukumi binatang tersebut termasuk bangkai nang kada dimaafkan, maka kada sah juga seandainya kita membawa sembahyang lawan apa gantungan kunci nang ada jenis dihukumi bangkai tadi. Nah, lain halnya bangkai samut tadi di banyu. Ya kan, nah itu lain hukum. Beda antara hukum bangkai samut nang di banyu lawan yang dibawa salat. Lamunnya di bangkai banyu yang disamut itu jelas ma'fu, karena dengan adanya samut nang mati di banyu tadi kada merubah lawan sifat banyu nang tiga nang pernah kita bahas dahulu. Lain halnya ketika kita menggunakan ketika kita melaksanakan ibadah sholat tersebut, lamunnya ibadah sholat tersebut tadi jelas karena samut termasuk di antara bangkai, lamunnya kita tahu maka jangan hendak dibawa sembahyang, ya kan? Atau misalnya nyamuk sembahyang sambil menapak nyamuk, mati nyamuk berikit di awak. Nah itu berarti sembahyang membawa bangkai lah. Tapi apa jual lah sambil sembahyang sambil menapak nyamuk, ya kan? Kurang gawian berarti. Dan jelas ada kekhusyuan dalam sholatnya. Masailu min babin najasat, masalah dari bab najis. Yang pertama al-khamru wan nabidh, kilahuma muskirun wa najis. Khamar sesuatu benda yang memabukkan, wan nabidh yaitu perasan anggur, kilahuma salah keduanya itu muskirun wa najisun. Nah keduanya khamar nang apakah itu dari benda nang lain nang diulah nang memabukkan ataukah itu dari perasan anggur nang memabukkan, maka hukumnya najis. Jadi seandainya kita misalnya hadir di acara nonton apakah misalnya begitu, nonton balapkah misalnya atau nonton bolakah, sekalinya ada di final nih, sudah pembagian piala, ada di antaranya minuman nang dikuncangnya, ya kan, itu menyambur, dan jelas itu kita tahu bahwasanya minuman tadi memabukkan karena anggota tubuh kita, maka itu termasuk di antara nang najis, jadi maka kada boleh dibawa sembahyang. Wal farqu bainahuma, dan perbedaan di antara keduanya, annal khamra, bahwasanya khamar itu mattukhidha minal asiril inab, yaitu nang diambil daripada perasan anggur. Wan nabidh al khamar, yang dimaksud dengan khamar itu perasan yang diambil dari perasan anggur. Wal nabid, adapun nabid itu mattukhidha min ghairi asir inab, sesuatu yang diambil dari selain daripada perasan anggur, telah cuman tadi apa sesuatu yang memabukkan tadi. Itu perbedaannya. Kemudian yang kedua, aqsamul khamar, pembagian khamar min nahiyatil itlab, dalam hal merusaknya. Al-khamru ghairu muhtaramah, khamar yang tidak dimuliakan, wa hiya allati 'asaraha al-muslimu biqasdil khamriyah, yaitu
yang mana seorang muslim memerasnya dengan tujuan untuk minum minuman yang memabukkan. Fayajibu itlabuha, maka wajib menghancurkannya atau membuangnya. Wala yadmanu mutslifuha, dan tidak dikenai sanksi orang nama membuang atau menghancurkannya. Jadi ada di antaranya khamar itu nang tidak dimuliakan. Khamar yang kada dimuliakan itu bagi orang nang apabila inya muslim memeras lawan perasan anggur tadi, kemudian digunakannya tujuannya gasan mabuk. Nah itu ghairu muhtaram, artinya kada dimuliakan, maka wajib dihancurkan atau dibuang. Dan orang nang membuangnya tadi kada perlu mengganti rugi. Adapun yang kedua, khamrun muhtaramah, khamar juga tapi termasuk di antara nang dimuliakan. Wahya allati 'asaraha al-kafir mutlaqan, nang mana khamar tadi memerasnya anggur tersebut adalah orang nang kafir secara mutlak. Nah itu termasuk nang dimuliakan. Maksudnya apa dimuliakan sih? Kita kada boleh menghancurkannya atau merusaknya. Kenapa? Karena kada minuman kita. Awil muslim, atau seorang muslim juga, cuman tujuannya biqasdil khalliyah, dengan tujuan untuk dijadikan cuka. Aw bila qasdin, atau dengan tanpa ada tujuan. Fayahrumu itlabuha, dan haram hukumnya menghancurkan atau membuangnya. Alamunnya orangnya muslim tapi tujuannya untuk dijadikan cuka, maka jisin kada boleh kita itu membuang atau menghancurkannya. Wala yatmanu mutslifuha, dan tidak dikenakan domin atau ganti rugi bagi orang yang menghancurkannya atau membuangnya. Al-farqu bainal muskir al-ma'i wal jamid, perbedaan di antara nang memabukkan itu antara nang cair lawan nang beku. Al-ma'i'u yahrumu tanawul, yang cair yahrumu tanawuluhu, haram membawanya. Wa huwa najisun, dan ia hukumnya najis. Wa yamna'u sihhatas shalah, dan itu termasuk di antara yang mencegah sahnya salat. Nah, jadi benda yang cair tadi, misalnya khamar tadi cair bendanya, sesuatu yang memabukkan tadi, maka itu dilarang untuk membawanya dan hukumnya najis. Jadi kada boleh dibawa, kada kawa dibawa gasan sembahyang. Nah termasuk di antaranya adalah nang selain daripada khamar, nang menurut sebagian pendapat ilmuwan mancis, nang apabila kita yakini bahwasanya mancis tersebut isi kandungan gasnya itu dari kumpulan kotoran binatang. Karena ada ini di antaranya jar mancis itu isinya itu ambilannya dari kotoran binatang dikumpulkan jadi gas yang bisa menimbulkan api juga. Nah, lamunnya kita jelas tahu bahwasanya gas sekalipun bentuknya gas, cuman karena diambil dari sesuatu yang najis, maka hukumnya tetap najis juga. Jadi kada kawa dibawa sembahyang. Tapi apa boleh membawa korek sembahyang, bawa mancis. Nah, kada kawa juga berokok sambil sembahyang ya lah. Jadi yang bagusnya apa? Baik ditinggal, dikeluarkan pada kantong supaya biar perhatian dia telah, jadi disisipkan pintangan nang korek ini. Kalau ada tercampur lawan sesuatu nang mutanajis atau memang terbuat dari benda nang najis, mancis gas tadi, jadi usahakan mempunyai hendak sembahyang dikeluarkan daripada kantong kita supaya lebih hati-hati.
Itu bagi nang biasa berokok panglamunnya kawa jangan kada usah besong mancis rahatan melaksanakan sembahyang tadi barangnya diturunkan dikeluarkan diandak di bawah sejadah kah misalnya. Setelah kemudian al-jamid yang beku, yahrumu tanawuluh, tetap hukumnya haram menggunakannya, wa huwa tahir, dan ia hukumnya suci. Cuman dari segi penggunaannya haram. Kenapa? Karena untuk memabukkan, sekalipun bendanya suci, lamunnya digunakan untuk memabukkan jelas hukumnya haram pintangan penggunaannya. Wala yamna'u sihhatas shalah, dan ia tidak mencegah akan kesohannya salat. Artinya seandainya kita membawa lawan obat tadi atau ganja itu misalnya, maka tetap sah salatnya kita karena terbuat dari benda nang suci sekalipun memabukkan tadi. Cuman pintangan memakainya nang haram. Apabila membawanya aja gasan salat maka hukumnya sah. Mislul afyun wal hashish, seperti ganja dan sejenisnya adalah afyun lawan hashish ini kurang lebihnya yaitu sejenis ganja. Tapi nangaran sesuatu obat amunnya banyak penggunaannya jelas bisa memabukkan telah. Jadi hati-hati juga tak penggunaan obat apabila berlebihan bisa memabukkan. Jadi pintangan penggunaan obat tersebut tadi lamunnya kita hitung cagar menimbulkan sesuatu yang memabukkan lawan kita, maka usahakan jangan. Al-maitatu, yang keempat masalah najis tadi, pintangan mayyitah atau bangkai. Hiya allati zalat hayatuha bighairi zakatin syar'iyyah, yaitu yang mana bangkai tersebut tadi allati yang zalat hayatuha, hilang kehidupannya itu bighairi zakatis syar'iyyah, tanpa penyembelihan yang secara syariat, yang sesuai dengan syariat. Artinya setiap bangkai nang kada disembelih nang sesuai dengan syariat, maka hukumnya setiap binatang yang hilang nyawanya dengan tanpa disembelih secara syariat, maka hukumnya bangkai. Aidu bihat ala ghairi tariqatil islamiyah asy-syar'iyyah, atau disembelihnya binatang tersebut tadi tanpa sesuai dengan cara hukum Islam. Ada di antaranya penyembelihan yang kada sesuai dengan hukum Islam. Iya kah? Misalnya menyembelih gasan bubuhan bangsa jin karena anak kerasukan, lalu ujar datuk nang merasuki, aku hendak ayam hirang. Misal, nah ini pernah kejadian nila, iya kah? Nah, lamunnya kita nang menyembelihkan permintaan tadi atas nama supaya apa? Atas nama jin nang merasuki anak tadi saja, aku misalnya berniat menyembelih nih dengan nama jin tadi, karena untuk tetamba tadi, maka ayam sembelihannya tadi kada boleh dimakan. Kenapa? Hukumnya jadi hukum bangkai. Ya kah? Nah, yang sesuai dengan syariat penyembelihannya jelas. Yang pertama dulu orangnya berakal, ya kah? Kemudian beragama Islam, kemudian berakal, balik berakal. Yang pastinya berakal telah memayyiz, artinya bisa membedakan yang mana yang baik, yang mana yang kada
Kemudian lagi di antaranya dengan menggunakan nama Allah. Artinya punya kada bebacaan sama sekali, kada ada tujuan untuk ibadah, kada tujuan untuk dimakan bebacaan kada. Misalnya, apalagi tujuannya kesan bangsa jin tadi, maka jelas hukum binatang itu termasuk di antara bangkai. Atau misalnya mati berdahulu hanya disembelih. Ini ada nih kadang-kadang orang nang indah rugi. Kayak apa aja? Ini ada kalanya orang nang indah rugi itu, kenapa mbahnya banyak membawa ayam. Maaflah nih kadang banyak kada, cuman sekadar untuk perhatian ya. Sakat nanggaran hukum wajib kita menyampaikan. Ya kan? Membawa ayam seterak jalan jauh, ada beberapa nang mati. Nah, lamunnya orang nang indah rugi, kadang-kadang sudah mati itu dipotongnya pulang. Ya kan? Dipadahakannya apa? Garing jadi tadi penyaliut. Sudah pertama menjual sesuatu bangkai nang jelas haram hukumnya, kedua mendustai orang pula. Jadi perlu perhatian juga telah, makanya lamunnya orang nang kurang dari segi keilmuan atau keimanannya bisa menghalalkan dengan segala macam cara. Jadi hati-hati juga kita. Tadi nang bisa nang hilang ruhnya atau kehidupannya itu dengan tanpa disembelih secara syariat. Jadi lamunnya mati berdahulu jangan lagi nak disembelih. Berarti habis rezeki kita di situ sudah. Iya kan? Dapatnya nang 10 ikong misalnya mati di jalan. Jangan habis ujungan jar. Lalu na'udzubillah summa na'udzubillah. Nah, makanya kadang-kadang orang nang puasa mutih pembersihan diri itu, atau orang nang orang nang hendak bahalwat misalnya nang dalam pendekatan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, kada dianjurkan memakan daripada makanan nang asalnya bernyawa, untuk lebih perhatian dari segi penjagaan dari makanan nang cagar dimakannya. Dan kayak abah guru kan masih waktu ketika halwatnya sidin, pemakan sidin dia siang puasa malam beribadah, bukanya sahurnya dengan banyu putih lawan pisangnya. Kalau bubuhan Jawa biasanya puasa mutihnya apa? Paling makan nasi putih, banyu putih. Seandainya hendak beriwak juga, paling iwak nang dari sungai atau dari laut nang sudah mati berdahulu juga. Iya kah? Walhasil lamunnya orang nang lebih perhatian kadang-kadang menjaga dari segi makanannya tadi. Cuman kita kada perlu juga penglah menakut-nakan ini sembelih bujur kah kada perlu juga menakut-nakan. Cuman seandainya terjadi bagi orang nang berusaha nang kayak itu, atau orang nang membawa akan ampun orang jelas sudah mati berdahulu, jangan hendak disembelih lagi. Kenapa? Karena sudah dihukumi menjadi hukum bangkai. Kemudian yang kelima, hukmu jami'il hayawanati hali hayatiha. Hukum seluruh binatang hewan hal keadaan ketika hidupnya. Jami'ul hayawanat hal hayatiha tahirah. Seluruh binatang hal keadaan ketika hidupnya itu dihukumi suci. Seluruh binatang ketika hidupnya itu dihukumi suci, illal kalba wal khinzira, terkecuali anjing dan babi, wa far'a ahadihima, dan cabang daripada atau anak keturunan daripada salah satu keduanya. Ya nang sekalipun kawin silang tadi, misalnya lamunnya anaknya sekalipun bentuknya kambing juga, karena jelas lahir daripada anjing misalnya, atau bibit daripada anjing tadi, maka jelas hukumnya najis telah. Jadi seluruh binatang itu dihukumi halal ketika dalam masa hidupnya. Artinya lamunnya masih hidup kan jadi ada hukum najisnya. Nah kita bawa sembahyang kah misalnya, kalau beinguan binatang dibuat di kantong dibawa sembahyang misalnya,
tetap dihukumi suci terkecuali anjing lawan babi tadi. Lalu ada nang betakun kia pajar seandainya tegatuk lawan anjing, ya kan? Nah, secara hukum jelas apabila satu di antaranya ada nang basah, maka wajib membasuhnya dengan 7 kali basuhan, satu di antaranya bercampur lawan tanah. Nah, lamunnya sama-sama karing, maka jaf wal jab tahir jar. Sesuatu nang karing dengan nang karing bersentuhan, maka itu termasuk di antara yang dihukumi suci. Jadi kada jadi masalah. Lamunnya anjing tadi misalnya karing, kita hendak menjapai juan cangkal menjapai ke anjing tadi, tangan kita jelas karing, maka kada jadi masalahnya kada apa-apa. Tapi lamunnya basah, maka wajib mensuciakannya itu dengan 7 kali basuhan, satu di antaranya dengan menggunakan bercampur lawan tanah. Hukmu jami'il hayawanat ba'da mautiha, setelah matinya, bi ghairi zakati syar'i, maksudnya dengan tambah dipotong secara syariat, karena ini sedikit panjang pembahasannya dan kayaknya sudah masuk isyraq lah. Jadi insyaallah sambungannya dalam kesempatan yang akan datang pulang. Nah, satu di antara yang perlu diingatkan tadi, sesuatu hal nang kita mungkin anggap remeh, cuman siapa tahu di situ ada bentuk keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi usahakan jangan sampai disia-siakan. Di antaranya, seandainya kita melihat ada kotoran yang ada di masjid atau di langgar, usahakan jangan dibiarkan, kita ambil dan kita buang ke tempatnya supaya bisa jadi mendapatkan keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala. Wal afu minkum, minta halal, minta ridha, minta maafnya, mudah-mudahan apa yang disampaikan ada manfaatnya, khususnya lawan pribadi ulun, dan mudah-mudahan dengan berkat kita hadir di majlis ilmu, segala dosa dan kesalahan kita, dosa dan kesalahan kedua orang tua kita, guru-guru kita, jalan tetangga kita, dan seluruh kaum muslimin diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala zahir batin seumur hidup, dan mudah-mudahan dengan berkat kita hadir majelis segala hajat-hajat kita, kedua orang tua kita, hajat guru-guru kita yang pernah berjasa dan berhajat lawan kita pun dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, baik hajat-hajat dunia ataupun hajat-hajat akhirat. Dan mudah-mudahan dengan berkat kita hadir di majelis ilmu kita diberikan kemudahan oleh Allah untuk bisa berziarah ke makam Rasulullah, baik melalui ibadah haji atau ibadah umrah, dan mudah-mudahan keseberatan keluarga khususnya dan seluruh kaum muslimin selalu dengan iman yang sempurna, mati bawa iman, dapat mengucap kalimat la ilaha illallah di akhir hayat, masuk surga bighairi hisab, berkumpul bersama dengan baginda Rasulullah dalam surga. Amin amin ya rabbal alamin. Hadiyan wa salih bil qabul ila hadratin nabi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Shalom al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الامين وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه اهلنا وقربات لنا في ديننا من القدس وانس وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخل أتقي علما نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون وقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المن الغفير، واستر أن تكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من الحق دعانا والوفى بكتابه في للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرف، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولينا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعنصر. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشى، ومن نفس لا تشبع، ومن دعاء لا يستجاب لها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أمر معاب من تحلل من ترضى.